Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dabor, mo swet zot tou Ramadan Mubarak. Alhamdulillah, ankor enn fwa, parey kouma lane pase, mo ti vinn devan zot konsernan kontribision zakat pou bann etidian ki pov, ki dan nesesite, e bann zenn ki pe al fer zot kour alime din aletranze, afin ki zot kapav kontribie avek nou pou lavansman lanouvel zenerasion ki pov, ki kapav fer fas bann defi ki pe leve de nos jours avek zot kontribision zakat. Nou ti amenn plizier program devan zot e alhamdulillah, apre enn an, mo kapav donn zot enn bon bilan ki finn ena plizier zenn ki pov, ki yatim, finn benefisie bann kontribision zakat ki zot finn kontribie avek Minhajus Sunnah. Kan mo dir plizier, alhamdulillah, lafleksibilite ki Lislam finn ansegn nou, ki mo ti dir zot, ki ninport kan e kisannla anvi eklersisman e anvi verifie eski vreman nou pe distribie lazakat dan enn bon fason, alor nou laport ouver pou akeyir zot, pou kapav montre zot latransparans ki form parti dan Lislam avek enn bonn manier, afin ki piblik kapav krwar e gagn konfians dan linstitision ki nou pe finans plizier bann zenn pou zot letid siperyer. Alor, alhamdulillah, nou finn koumanse, gagn anviron 1 an edmi, 2 an, ki nou pe kolekte zakat pou bann etidian ki ena lapotansialite pou fer liniversite, ki ena lapotansialite pou fer bann kour siperyer, me selman domaz ki zot mwayin finans pa permet zot pou kapav gagn plis intelektiel dan lafami pov. Alhamdulillah, avek zot kontribision, nou finn ariv pou ed anviron enn kinzenn zenn ki pov, garson e fi, pou kapav fer zot letid tersier, pou zot kapav terminn zot kour iniversiter, e alhamdulillah, atraver zot larzan zakat, nou finn kapav travay boukou. Enn parmi bann lexanp ki mo kapav donn ou, zis pou enn lexanp, se enn ser ki so paran ti pe res dan lokater. Papa la finn pran loan pou kapav anvway sa ser la liniversite pou li kapav terminn so kour kontabilite. Finn res dernie semester pou paran la peye, afin ki li kapav terminn sa kour kontabilite la. Sa ser la, so papa finn intiqal e Allah donn li jannat. Bann la finn rant dan enn sitiasion kot pou bizin pey sa dernie semester la. E zot pa pe kone ki pou fer, parski deza zot dan lokater, e sa ser la finn vinn yatim. Kisannla li pou al gete pou li kapav pey so dernie semester, afin ki sa ser mousalmann la kapav vinn kontab? Zot finn kontakte nou, e alhamdulillah, apre verifikasion plizier dokiman, nou finn trouv laser elizib pou zakat, e alhamdulillah, nou finn pey sa dernie semester la, afin ki sa ser la kapav vinn kontab. Koumsa, ena plizier lexanp. Enn deziem lexanp mo donn ou, enn mama ki vev, enn zanfan ki yatim. Mama la pe travay kot enn gher qawm e li pa tous so lapey. Mama la, li viv lor pansion, me li pa tous sa lapey ki li pe travay kot sa gher qawm la. E gher qawm la, lafin lane, li pran tou sa larzan la, li pey kour sa tifi la, afin ki li kapav terminn so kour management. Letan nou finn aprann sa senario la, letan nou finn aprann sa ka la plito, nou finn apros avek patron ki Relcom, nou finn dir li, apartir sa mwa la, koumans donn lapey sa madam vev Moussalman la, koumans pey li so lapey an se ki konsern pou pey liniversite sa tifi la, sa ser la, alor nou pe pran responsabilite pou pey so liniversite, e alhamdulillah, zordi sa yatim la finn terminn so kour management e li pe travay, e sa mama vev la nepli bizin kontribision, parski li finn gagn enn tifi ki finn ariv lor enn nivo intelektiel kot li kapav travay e get lafami. E kouma mo ti dir ou, ki zakat, li kapav vinn enn form kot pou eradik lapovrete kontiniel. E alhamdulillah, nou finn ariv lor nou bilan, nou bilan li la, e li pe kontigne. San dout pa nou, me se avek ou kontribision ki plizier ankor bann zenn finn gagn ed, plizier ankor bann zenn pou kontigne gagn ed atraver ou kontribision zakat. Mo pa pou vinn tro lontan devan ou, se zis de ka mo finn met devan ou, ena plizier ki nou finn ede koumsa. Alor nou pe ed de kote akademik, kot bann zenn kapav trouv lekleraz atraver ou kontribision zakat. Parfwa, ena bann zenn kot zot ena potansialite, zot rezilta bon, me zot paran pe bizin aret zot ziska HSC, pe bizin aret zot ziska SC, pa pe kapav amenn zot liniversite, parski enn mank de finans, e sa, si sa lakominote mousalmann vinn enn pou konbat sa ka la, sa bann ka la, afin kapav amenn sa bann zenn la liniversite, e bann la gagn bon plas travay, sa li pou ed lafami pov pou sorti de lapovrete. An deziem parti, nou ena enn lot fon ankor, zakat, ki nou pe ed bann zenn. Biensir, nou exiz sertenn kriter pou anvway bann la fer kour alimedin aletranze, pou fer bann la vinn Maulana, pou fer bann la vinn alimedin. Alor, nou finn poz bann kriter. Premie kriter ladan, se enn zenn, nou donn li labours. Nou pey so kour pou li al fer alimedin. Nou donn li enn labours. Alor, pou gagn sa labours la, sa zenn la, premie kriter, li bizin finn konplet so SC. E ena koumsa plizier kriter ki nou finn mete pou ki nou kapav anvway bann zenn ki interese pou al fer kour alimedin. Nou pa pou vinn dir ou ki nou pe mont enn liniversite, nou pe mont enn Darul Uloum, me nou pe deza travay lor plan pou anvway bann zenn aprann deor e dan sertenn lane, bann la retourne kom alimedin, zot kapav ed lakominote pou fer travay din plis, plis. Alor, nou finn anvway kat zenn pou koumanse. Lane pase, nou finn lans sa proze la. E kouma nou finn lans sa proze la, nou finn anvway kat zenn parmi nou bann etidian ki nou ena dan Minhajus Sunnah, nou finn anvway bann la pou fer kour alimedin an Afrik di Sid. E alhamdulillah, bann la pe aprann bien, zot rezilta, alhamdulillah, tre bien, e bann la pe fer tre bien zot premie lane, e koumsa zot ena pou terminn 5 an ankor. Donk letid la, kour la, li dir 6 an. E sa kat zenn la pe aprann an Afrik di Sid, san dout ankor enn fwa, kan nou pe dir nou finn donn bann la enn labours, nou finn ed bann la pou fer kour alimedin, se pa nou, se avek ou kontribision zakat. Se avek ou kontribision ki bann la pe aprann an Afrik di Sid, e bann la pe aprann lor ou kontribision. Zot ena lespwar ki ou pou kontribie afin ki bann la kapav terminn zot kour alimedin, e nou, se zis enn mwayin pou pran ou zakat ek pey Darul Uloum an Afrik di Sid. E alhamdulillah, ankor enn fwa, nou la pou gagn ou kontribision e nou esper, nou ena hope ki ou kontribie ou zakat avek nou, afin ki sa kat zenn dan Lafrik di Sid la, bann la osi kapav terminn zot 6 an letid e zot retourne. Zot dan Darul Uloum Pretoria, an Afrik di Sid, e alhamdulillah, sa li kout enn gro som pou anvway bann la, e sirtou kat zelev pou anvway laba, se enn gran som. Se enn gro som pou finans kat zenn ki pe aprann an Afrik di Sid, nou pa pou kapav finans bann la noumem. Me wi, nou kapav finans bann la Avek ou kontribision zakat, ou kapav prepar enn alim din. Avek ou kontribision zakat, ou kapav prepar enn intelektiel parmi pov. Alor, nou swet ki ou kontribie avek nou, nou kapav fer sa kat zenn la terminn zot kour alim din, ki se vreman enn gro som pou finans kat zenn pou fer alim din aletranze. Si nou fon zakat finn ogmante sa mwa la, alor nou ena enn proze ankor, prosenn lane, an 2020, nou pe donn labours de zenn ankor. Nou pe pans pou avoy de zenn an 2020 pou al fer alim din. Me sa fodre ki nou gagn sifizaman fon de zakat pou nou kapav avoy ankor de an 2020 ver Lafrik di Sid pou fer zot kour alim din. Alor, avek ou kontribision zakat, nou finn gagn lokazion pou ed plizier pov e yatim terminn zot kour liniversite. E avek ou kontribision zakat, nou finn gagn lokazion pou avoy kat zenn fer kour alim din. E an se moman, bannla pe aprann dan Lafrik di Sid avek bann profeser bien kalifie, avek plizier profeser bien kale pou zot kapav vinn alim din dan enn fason profesionel. E alhamdulillah, ankor enn fwa, mo pe dir ou, si nou fon zakat ogmante, nou pou donn labours ankor de zenn, ninport dan ki landrwa. Pa ve dir, kom mo res dan Grand Baie, mo bizin finans zis dan Grand Baie, non. Ou zakat, li pou tou mousalman dan Moris. Ou zakat, li pou al pou sak mousalman ki merite dan Moris. E sa labours la, ninport dan ki landrwa, si nou trouv le zenn, mem li enn garson, mem li enn tifi, elizib de ou zakat avek bann resers ki nou fer, alor nou pou esey, inshallah, anvoy bannla pou fer kour alim din de ankor an 2020 avek ou sipor, avek ou kontribision e avek sa mem sipor ki ou pou donn nou, avek ou kontribision ou zakat, nou pou kontigne pandan 6 an. Nou ena konfians lor ou, pandan 6 an, nou bizin finans sa kat zenn ki pe aprann an Afrik di Sid pou vinn alim din. E ankor enn fwa, nou ena plizier proze avek ou zakat, e nou krwar dan latransparans, nou krwar dan fleksibilite, e nou ena konfians ki pou kontribie avek Minhajus Sunnah atraver nou kont labank ki finn afise lor lekran. E nou transparans, se ki nou finn montre ou plizier faktir ki nou pe peye an Afrik di Sid, e ou kapav kontakte nou osi pou donn nou larzan zakat direk ou bann transfer banker ki ou kapav fer, me selman, ou larzan zakat, ou kontribision zakat ki ou pe fer, mo bann frer e bann ser, se enn plas sir, alhamdulillah, e nou, kouma nou pe redir ou ankor enn fwa, dan enn plas sir ke ninport ki kontribiter, ninport ki frer ki kontribie, ninport ki ser ki kontribie, zot laport ouver, zot kapav gagn plis explikasion avek nou. Nou nimero telefonn afise lor lekran, tou nou bann detay afise lor lekran. Alor, prepar enn zenn ki pov, ki yatim, vinn intelektiel, vinn enn gradie, ou kontribie, ou prepar atraver ou larzan zakat e ou kontribision, enn zenn vinn alim din atraver Minhajus Sunnah. Allah subhanahu wa ta'ala donn ou barakat dan ou, Allah subhanahu wa ta'ala donn ou barakat dan ou finans. Allah subhanahu wa ta'ala, atraver ou kontribision zakat, donn ou jannat, e se enn sawab jariya. Tank bannla pou aprann, tank bannla pou fer khidmat din, tank bannla pou servi lakominote, ou pou kontigne gagn sa sawab la dan kabar, inshallah subhanahu wa ta'ala. Allah fer koboul. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.